Ni antuku mirongo itandatu na ABC omba kwithira ikiwa ate tariki mirongo ine itandatu mweri uju wa 10 niyo ntuku ya kuringa kura cio chokera cia urais na kura cia urais ni ciumbite kwithira ikionania mantu amaingi ekarika ndene ya nthiguru ya Kenya na especially ndene ya county ya Meru kwithira tukwina kintu muchungu omba wita mass exodus kuma kire NASA weta kire Jubilee na timu iro aki ni Kenya yonde no to weta rotero western tukwe narua Hassan Omar ororo ya iragitikia governor ndene ya county ya Mombasa nombete kwithirwa agitumirie kuthama ndakana nthame wewe ita rotererwa Jubilee kuma rotererwa NASA ororo ari mwandiki munene wa kiama kia Wiper nombete kwithirwa aitumiria mantu ya na muthiene yo kiumia ki orora ari mutungeria wa kiama kia NASA kana ngwatano ya NASA rotererwa Meru niwe Mike Makarena no betu kwithirwa kinya ayitumire kwithirwa kithama no wikira nkobia ya Jubilee na ntikwe narua turi no ndene ya studio. Karibu sana bwana Mike Makarena nibwega sana ntupa kuona kanya yako ya na thai tuawita mukiama wa Jubilee. Wow. Turi na bwana Edwin Bundi. Karibu sana Edwin. Asante. Edwin ni msiasa wa Jubilee na ni top campaigner wa president ndene ya county ya Meru na tuli na wakili Kirimi. Karibu sana. Asante. Nibwega sana ntupa kuona kwa nyaa kweja. Seems like ni wakiuti ere kiri NASA. Itu ingeima. Okay. Tole baba inge. Wow. Na of course tuli na mtaalamu wetu ama mtu wa kisiasa bwana Catherine Maringira. Karibu sana. Thank you so much no ntupa kweja the gentlemen. Na tukwe narua tuketho tukiareria siasa cia NASA na Jubilee especially ndene ya county ya Meru no kwithira tukwina nthama nyingi ticio tuketho tukiareria tukwe narua na kuri rono tubwithiritwe ni Eston Gitonga rwegie ntukwe narua and Edwin Gitonga rwegie ntukwe narua ro tuketho tuichetha na tukiona ro kwithira tukwikarika kaiteneka kwithira tukwina nthama nyingi na NASA bari tayari wita kithurano na especially kumania na irreducible minimums icio iraba kuwa no mwanga cithiro cio kinyanira mutongeria wa NASA na erigiri kwithirwa aita ome nthiguru ya Kenya kiume twitite kana kiume ki actually tukwambiria narwa na erigiri kwithirwa aita nthiguru ne cia ome ini design kana ni sign ya kuona ni ati kithurano kikio makwithirwa kikire makubwithika tuketho tukiariria mantu yao kiri mubango je kithurano 2017. Karibu sana beto wa Martin Wechungio ndola aradiria na watu kirukira 40321 namba yetu ya SMS kana kiri Twitter @Wero TV @Martin Gichungio #, kithurano 2017 kiri Facebook ni Wero TV na ngakurika ni atule live kiri Wero FM 96.4 na kiri Facebook of course Wero TV tule live araniria na watu na utwe maoni yako kithurano kuthwania NASA bari tayari wita kithurano ni baibangite bokwana wita kithurano kene onteto tuketho tukihiriria ntukwe narua kiri mubango jojo kithurano 2017 mbere twita mbere katonero no robwithitwe ni Edwin Gitonga. Kia Jubilee nonto pedre to bogeti kanto baba ingena biure kwadro ngotena NASA kaidre to ekidira ugende gorone yari kano ngabano watene mabometa isa kuruto kinyone edre to agitona kia mene kia Jubilee mwanya na kwadro ari umo atongere banasa na mudanya na arwa saneta watena Mombasa Hassan Omar na ro arwa garagete kia ngabana na kia makawe parungura NASA na edre agitona kia mene kia Jubilee atongere baba onde kudo bagitonya Jubilee no kudo gukireto garuru kukire kura se kusokera ntariki 26 mweri jo. Ni hadithi ya Abunuwasi kujaribu kubadilisha mingine wakati Mombasa ya didimia. We cannot have a situation where Joho is governor and Raila is president in this country. Never. Hivyo sisi tumekuja hapa kushirikiana kwa hili lengo. Ndugu yangu Shakombo tulikuwa naye, mzee wangu Mwahima tulikuwa naye, nilimwona Abdi Dhaib pale tulikuwa naye. Na mimi pia najua watu wengi sana wa Jubilee pia walikuwa na imani na mimi hata nilipokuwa niko NASA. Hata ni saa nyingine nilikuwa nikipita magari ikinipigia hivi senator. Kwa hivyo mimi nakwambia na nataka kuahidi tutashirikiana kuleta mageuzi ndani ya Mombasa. Na pamoja sote tuseme Uhuru Muigai Kenyatta apate mula wa pili. Na tumekata hiyo kauli sio? Tutaitere ambareu. Tutakwenda tuwe tuedrika arena. Kenda tomba kuthiri wa thina cheto ina. Turaura tu
kumendene utemundu watu ingira mirango Athingati bamba nasa nabo bethirite bakiuga ati kumane na ngwataniro kwethira igitami aria kuregana na kwethira kuna kithurano kiu gutumite bethira bakithugana na gutigana na ngwataniro iu mwibugite ati ngwataniro itibangite kire kithurano kiu na nike gitumi kia kuuga batino kuthwa gutina kithurano antu bange mwanya kinyabo ne bugite ati batagwitikia nasa ni kwenda kuthwa kuna kithurano nontu kisire ikoti tobacinda ndikumeina abagari onto akenya bazi tokamu kura ira nyingi ci ya Meru kankwaga bariwa Raila atekura Raila ako ya kuomba kwithira atina muntu aro amiti nyomwe na kona kura 137 tobaita wa banasa na nasa toikuthikirwa thina cia toi president na tuona kira nasa step ire tierie step we maandamano batikwenda wita ndebene bamami betu bababa betu hokia kwithira kura itiringika manto yara yakarika Meru ni ikurana ikuthukangia into biantu ikwithira uti muntu akethire na thiri ndene Meru woni ndaromba ni ndebela ki manto ya yonthe ntige kwithira ini ndetete ku Meru ntige kwithira ini gutuma antu bara bataukiria magarina bethira bationa wo batethia na sabate tayari kuparticipate keke durani nonto kinya maandamano zoba karabageta ya tukuonania they are not ready for anything yeah nasa ingwitikia bate tayari gwita kithuranone na gitumi ni kwithirwa kuma riria Supreme Court yaugire kithurano bia tariki 8 mweri June bitari verifiable reliable kana bitathithitwo na njira iria yagirite umegita riu rionthe nasa batura bachumburite gwitia maandamano ene akaunti ya Meru ngavana Kiraito Murungi na ngavana wa tene Peter Munya ibethirite bakigwatanira kenda kumuringira ndebera Uhuru Kenyatta bari bethirite bakiuga ati bakaritania nguge amwe kenda gutigira ati bakugwatania Meru na akaunti ya Meru negweta na mbere bubwega kinya botomete mutongero ande Uhuru Kenyatta kirendi unga ya wentuko ya njuma ethura akirekane gambare ikitie koti nda kuregana na mpumize kithurano kia ngavana mimi pia na wauliza wanakuhuku maundu maya maratwarithania magoti-ini ni maikarere ta thuri turiki uhoro ucio dunia iende mbele au namna gani jameni ndio tuwe na amani Wameru wawe pamoja na tukae tupange maendeleo ya watu yetu tukiwa kitu kimoja si namna hiyo kwa sababu sisi tuwasema siasa sio uadui ngwatano ya ngavana na tongeria bangi kaunti ya Meru ikethwa igituma kuthwa kuona witi na mbere nkurukia unyume ndene ya kaunti iu kuthama kura kuthirite gukionekana kuma kiri nasa gutonya Jubilee gukethwa gituma Jubilee ethura ikiona kura nyingi nkuruki kithurano giucokera twitite na kiure kingi ni ati ngwatano ya nasa ni kwenda kuthwa kuona kithurano kana barenda kuthwa kuona thirikari ya kugwatira jora tongeria baingi bethirite bakiuga nkiripotera Meru TV mbitagwa Edwin Gitonga Ibega sana Edwin nontubwa ronuru bakwithirwa wetu bwithiria rwa kithurano 2017 nasa bari tayari kubwitha kithurano bwana wakiri bari tayari wita kithurano ne sorry ansa bwena yo nonto ndeto ciaritwe ithurano turi tayari na no twete ithurano ne kinya narua nonto afuasi banasa bari yo na kura ile yo ende there is the irreducible minimums to tete ithurano ne rifari ari uria otumba kuia aria mbere no thogane tukagwitikira jaire it's that simple wow the irreducible minimums easy siakinyanira twina tukwe 18 thai actually ni 17 dine rai kuiza kile irreducible minimum hizi Supreme Court ikigita manzo kura hivi kana kina defy election uti blame yerikira mtu nyoma kila IBC as in IBC ni kwiro chokoreka election na no yeko na election ni ita ile komati lakini still court itaugire mtu ngania na buri kwevera kende endere na ndio utum mtu kwa inbati kumo no mpaka nasa ni kuga mpumyo ndo tikondra utum mtu rambira tena makosa lakini unaona kelisti ile ndio ndo tachilo bora nasa kwenda au mamono ndio lakini ndio bado nasa bado inyama marajani huko inyawe na kwa hiyo maneno so ena bonde baum okay bwana Makarina ni kwithire tu kwena kuthama kukuinge sana mwanka uwe mtura wa twikati niwe mutheti uri munene bururu wa nasa na mushorora ile ndene account ya Meru na mushorora ile ora munene thai bari wa Makarina atare onasa
lakini kaga Raila are ya itengare kwa toitana of course utirare onasa gethe no rathamire uni twanasa thai indirare onasa na tika ndathamire nasa onto indhuire Raila kana indhuire thine nasa era nene reo batina batagithurana undi to kwina Raila ndio to kwa Kalonzo na Meru iba kumenya lakini mathoania yao ndirenda uria ya mutonyo kwa nani me anta mumenya Raila areta antu baberu we itara seriously juzi ndo ndona ba printing are totoire kurwa tukaurwa na IBC tukaurwa na mbiro baretere kirimi bogo ndira ringi bareta kirwinto mugindia ndira ringi bareta aria athi na endi tha Meru itengeri njaluo yana orendi bareti ku kenda be ya kwandamana ndero magari na group we weta neo ingi yetari katukandamana county ira toringiri kura ira iyo well makareni gwetikia kire akiri si antu bara baingi baraithirwa ni ba Jubilee baraithirwa ni banasa I'm very sure antu baba ingi thaini bakuthwania kana bari na wetikio ati makarena na antu bangi bara bathamite banekeri ganto in terms of better muntu wiche mbesa muntu rawele imbesa imbi ate mbako thwania antu yabo muntu wethire na mbesa kana muntu witamba ngine ate me akuthwania antu yabo wita withira president umwira ndea kenda ngama kithe imbesa ndei ndikirombera antu bara bataukiriani nafasi beta state house kankiro to no royere mbia reka witiria antu baku nafasi ingi twakurire kendo ukira ende uni utekyo nenkeri ibonto nderere president antu bara bakariani ibora ugire watethia thina cio ibonto ndere umere ki nasa na gunikira gituma mbithira ndikire opposition ne antu bara bakariani te muntu urokaria awe kana uwe no urokariani utire awe te yo kyawe devi kwa senator Meru akwenda Uhuru akwenda munyaba mbira ba support kabera baba gya kwa wakanya kinyana ase no ntuindo ene toeta patu tutavito gya kwa onto ito tuindi na ndebela bwana Edwin tuambiririe na ba Marende ba Utuoma tweja tuona ba Jirongo ba Kuthama munyathama and this time ni makarena ni antu bakurwa kana ni waya bwe kuboge Jubilee wera watire if you want cows to come in your field make your field green kwithira kwina nyaki wenda ng'ombe cie jakieni nege yaku so we as Jubilee pachu tuje kuthoma mind chianto but this is good kinto kia mbere bwana makarina amukaribisha kia mageto kia Jubilee no ntwatwire muchore okwa na iwilingi antu negitare kinyira kuthama bona uma kintu kigi gwitwa nasa utino baikitie antu ba Kenya kana antu ba Meru no ntu agenda yao number 1 pate kwenda kithurano pate kwenda Chiroba pate kwenda Chebukati pate kwenda utekio bakwenda buru kintu kira bakwenda number 1 inda mwitika Kenya kenda bona thirikari enusu mukate no kodia Raila akiri newe mbia kwenda uteu omba kuthithwa kairi achoka kithura none nandi even my brother ndaigwa akiuga na akiri uthomete sheria akiuga be tayari kuringa kura na ote campaign bakuthithia Raila uria wi presidential candidate wao atirende ni ata mbogo erende kuri gwita campaign na mndozi owe uria mwene nasa ote campaign ya kuringa it is about Chiroba it is about Chebukati kuti manto jange antu bo bakwaria kou bate tayari gwita kithurano ne bwana wakili churie bile kile owe mbere kabisa makarena wa kinyati wici then aru ati bote kuringa kinya campaign bote tayari bote bange teta kithurano ni muntu uriku waragiria manto janyombe muntu ungi campaign tietu itukuringa ntukuringa campaign tietu door to door tutekuringa ora bakwenda turinga we have our own strategy yes number 2 makarina kuraya kumenya that is okay ntemo na siasa na mbuga tinka negita letu rejire siasa neji no borambonire ngochoka aya makaria advocate kurerea ndari siasa ene ndejire
nsapoti egitare ria siasa nsapoti baba akurukete State House nchoke obichine kwa. That simple. I don't make money in politics. Kire bara bambijende system uneje nasa unlike antoa baingi mono Meru kutendururu kinye mwong danenkerwe ni maybe not batena mbecha ti necessarily kwethira batena mbecha kante guchienda ningwa ntegurika but most importantly kanda iditete wona into byakwa everything that I spent chiari mbecha cha muko jwakwa ira ndatumire ku support candidates betu especially by MCS chiari mbecha cha muko jwakwa and for that reason kinyatha IG story yu kuendelea thai abauru akeja nambi ntendia akili kwa kana wetekyo bwakwa makarina na atwirire upa Mandebela. it is true but Anthony mwanya please understand me kuri bauga kana arua raithiria mutano chia munya ntuku imwe baina Raila oni I have to be on the right side of history ni wakili tani knows the right side of history gutotije kinyangu gutukariaja we know the right side of history narua ntuko ijire ndeta muchemani jo aenda karaka ndo ndaraithire nontu ndaijoka thamite ndaiguora kurumanga uru na thirikari ya uru corruption b nake kwetaga reason ya ukene nkweja muchie I am different ntenda mwareo kwa I have a daughter by name Kalista Nkatha ntenda mwareo kwa mufesi ugoro mwira indathamire mam itoragurirwe I can't. I'm that principled. Bwana Makarina remuthire tubirwo kiari mbere we ya kwaria Friday re president arare Meru wawire ni munya wa ruma actually ukiwa ati munya atibwa munya atari muntu nasa munya utire regirite kutire to murigirite kwithro ari muntu to what happened Ndenda okwira Martin we ukethire we president yaturage kwarire Raila tukethira we musoro kwa na agenda yetu ikura tukuromba wato kinyirire itarende be ombe irote tandebeni nimbie kaumira mbere menya ndeigwa wakili akioi wakili ati umanasa ko undware anto bage abora we Meru nonto bateta kurene but then Bwana Makarina seriously komenya mantu ya tuko mirongo itiene tuko mirongo ila kuira tiri ukawo teta kurene kaya amenyero ri uninda ari koti na toeta koti menya ninde naome nte wakili lakini ndi naome na unikira kimpete ome muntu uraro mangawe injoke ara imulemavu yani manto yo andomere muno untege au tureta koti turero tujokere kura katora mero choka kura tuwesi loba koti tuwesi loba na umena nderera Raila unte aragende to igwaro ne anto ndirene nderera Raila anto amandamano anto ibokwa twana tunini to kwa madhare mulemavu yorare yo kwa ya uni to ogethwa wankwa nonto bokaro kwa montio ariko wowe tuchoke koti to kamata okoti wera togwa tiri tukure au na okoti nera wire tuchokere Raila au are imandamano kankwenda koira mbogo Raila mwankadhai inyake ethira arusi au giro au anetho maandamano Raila atina bakura imuchore okwo ndigite genuine ni imuchore okwo na ndigite mwe kutukire indwa ko kwenda kurongo cia Meru na kukaruwa inkurika na rera ntware na Makarina last aure ate mtu ake akoroma na manyeki ne mwenye yake akoroma injoka that was his words ake akoroma injoka ake akona mwenyenki stop yes ake aririe chiloba akwenda akothiria koti onto ikiara ne tumite kura ichokerwa Raila ateke andamana ichokerwa ateke umba thirikari ikoti etumire twithira guteka torira ira nyomba twerwo yuni unindareo wenda waile kamera inindare ya mukuru obakurete ya wiro chekwa tweta twaria ringi obo twaragia wenda wite James Orengwa akwira ko twika ringi batendo chokera kura undero bukena manantu igana tukanda mana Meru tarakanithi na Embu direnda kuria mbogo no ntu muthomo no ndete ya Meru Bwana Makarina ngochokeri biro byaku muno indi ukwe utekwenda guchokerwa kiuria ndirantu balirikane jara jonde Makarina aragia na anse were au Seu jonde akuria ni atwire kwaria rira waragia TV ni ukiugaga mwarumo ni njoka onaga murigi akaruga o chilobo ore no ore waragiria mwanka naru atira change ure go straight murumo ni njoka onege woni ntina inya ya wita stage ira bukwenda wita unde mulemavu tumba kuoya iya mbito kuruira ikethira ukinya stage kinya kethira ndire mubirene
ngero ya referee aritwa ngero weti no ke yo cheza mubira ti kumageni yo na ndema makarina kwa kana choke yo simple ndo yekwa na thirikari ya NASA kaba kwenda unibetozeza mubira na ntena mau na ndene Meru twendelea na thirikari ya NASA ne Meru kwira ntekwira mbogo katutito kwa namba 2 mbogo na kwa natethana kia NASA na mbia ndiye ndo mwira agent bo bonthe kote thakia NASA bai gote kureana ben ana bara bonthe barwamirite na nderire Raila atiuka bara bonthe barwamirite kura uте mwana inyomo ari yo NASA ikura ile kubena cio wana makarina mtari ikura ile kuba kuromba ndo tundo ndio tire inyora aturite njaso kenda kura ngirisa 70 zinga kontini bwana Kathurima makarina ijeni kumana ora kwa kintu kia mbere kiria tukarikana mwanasiasa a protecta kiria gitawa interest self interest mbere ma kurethirwa inari kia magi kuwanga i self interest first chiawe binafsi yes na kingina ndi irrelevance ontuno mwaka ende kwethirwa relevant so makarena kachi bangite atakona na ukatakana ndi ura kuri Kenya thai Jubilee ibaendelete na campaigns ibaendelete bakiuga iba kwenda uchaguzi bubweza ibo baina thirikari na nya uchaguzi bukara kuthithwa bakendera tu buru akendera kwa president mwankare kithrono ikarothithwa akendera kwa president botegete as long as Uhuru president resources cia thirikari cionde no bo control na ndio tu mtu kwenda kwithirwa ale kuraja na kigina giki so utumbo karampio na arafu na NASA neo ura era tigere mantuja kukaraja kane kuchwa thirikari eno ndo when kedra kidrono ke guto kurega no kone iki kikama uti kuthia campaign uti kuthia any strategy uti ndu gikwenderera gikuonia Raila na guchwa gitiki kakuwa gitumbi nticho wa mwanka rumwera mantuja thikajara ilisobo minimum so ndwaira ni gutuma mutoro we NASA na maybe atitaria MP kana senator kana women rep kana MCA ata kona ndatinda nieja ngakarampare na ngegeta na ntikwenda karampare ba makarina na nataka kona no mwanganchi bangaza mere okilla kendu ini nkiendo kwira kithe impara kanki oyambia tigita ndomba appointment ya antu bara bakariani beromba azizi atomwa twite tweleze thina cietu kwa antu bathwana kiare ontherira muntu agwithia kauntu rionthe ni interest ikethira ni interest ntikiwa alemavu bonthe twiba nona na toringite kura ia nona president tutethie kankithira ndite mbia ankirira kingi kira kiutuma mbenda kwaria boya kiraila kimbogo kira bauchwa igwita thirikari-ini ukiakumba kinya thirikari-ini utiringi na ia unafaa uingie kwa serikali kinya kiakoro ile thirikari ile to kwa interest kwina interest ile kunenkerwa mbecha na kwina interest ile kwithirwa we relevant ile utakwenda kwevera siasa no kwenda withdraw kiba we antu sorry Martin to clarify that aspect mantogo tonya thirikari neri ai ni maita maingi mbugaga gute muntu turitana kwa shukuru not even the devil can tell what is in a man's mind ntarogwe kwenda gwita thirikari ne for any reason whatsoever but of course thirikari no yo kwenda NASA yukuba thirikari ne kenda thirikari sana and I am ready to do anything thirikari enderu iria founding fathers betu ira Kenyatta na Jaramogi baina yo in their minds iria ikaya everybody a level playing field okay I am ready to do anything na muntu ria akenkuona omba kwithira ri karibu na mathuganeta jau ni Raila and that is why I support him Raila that person wow Edwin dene county Meru except ora president arrangere actually tutirona campaign ira intense kana campaign ni ene sekuwa ati ni president o campaign ro maybe campaign kana strategy ra Jubilee yo tubira ne kuyuki anto makarina stunt NASA supporters no kaira ero eri mwa event iri kwendere antu kwena arua ya tuge na arua kana ya tukwewire othayu ti rais Uhuru Kenyatta omba kuma Nairobi ya Meru atina agenda ntikuwa president ndiriwa antoba weba kiama kia Jubilee batio campaign antoba kiama kia Jubilee batu to ingogine ya kuyukia ba makarina no Kanaru have attended around 5 churches. I can prove to you telling people to vote for Uhuru Kenyatta
lakini tiankwire onto mwana aru and get it from me iya in Meru kuga my brother akiwa na ara yakaira aspirant mbeja chiawe lakini ute aspirant ndono rungi kana sai Meru na ntona bakorokitive na MCA umwe MCA gitikira ngochwira muntu ni agakiona NASA with Bogo wakiri na umebubwa bunde omba gochwira muntu kura akaganyete kimondene ya county ya Meru yonde na baraka siasa. That means Bogo ugirete mwana siasa lakini kwira watire na nathomi lack of directions kills the people of success kwa Bogo omba kwaga mwerekeo akaora no ntwethira akimenya magamba jara ikitie kotini rojo mantuna ya kitenda wili NASA maandamano na ndre ambire bwana Mbogo no ntu is a wise man na tutigire siasa agambe magamba no ntu batui that is our professional yora we wakiuni utimbona na maratati koti no ntu lakini we na ndira ini akinyite akura ni interest akwenda tumuona tumunenkera gantu nyo kuigwa atigurika kanyamuga kone kote muntu utiumba kugurika kambe wakili okay kidogo siasa baraba ingi tuishi ni mawakili actually kinyaba be bungene baraba ingi but no kuigwa wakiuga wete mwana siasa but what are you doing in politics mumiru na thikire bwega kintu kira tukwenda itukwenda Kenya na Meru mwana biashara na mwana ora we skuru thai antu banasa batina kiao Raila ataimenya kuthoma kuma class 1 to class 8 ngugimbo muno kwe mwana utora kuma agikunda roji atikiratu eterete mieri ethire 8 kenda gerua eta form 1 kwe mwana miakena ustragulite koromberwa fee kenda akuruka form 4 eta university Raila manto yonthe arenda jarungama atina kiao na mwana onkea uti muntu na kiao no kiria kwenda ni atumire minzi cionthe kenda akuruka state house lakini wacha niambie Mbogo njira yonka yotuma Raila kinya state house kinya karunguthire iguru kure kana kware through the ballot paper. Okay. Kire SMS Umarua, hi Wero, I'm free. I like the decisions that Makarina has made. You made the right move, brother. Makarina nika agurina mbecha. Ambia Makarina has done vizuri sana. Wengine wakawa mimi ni mtu wa NASA damu kabisa, lakini wakati Kenyatta alipokuja Lare na pia mimi niko karibu kuhamia. Wakati ule mwingine Meru alipata 50,000 lakini wakati au Raila atapata kura 1,000 ni Derek Kuma Lulu. Wengine wakawa kuhama kwa Makarina ni sijui hiyo. Wengine wakawa Makarina na Munya wajui wanaelekea ama kuona ni nini wanafaa wapewe kazi ya kuhesabu kura za Jubilee. Umaru ati NASA this time round kulingana na mass exodus ileriku most probably Meru iko na kura ngirie mwaka Martin baraba gurika gani baraba kuonekana usually bethaga baraba anene okay the masses are still there narua a Kenya ibaije electric rail ya Tanzania same kilometers na chia Kenya ere thithio na nusu ya mbecha ile diesel railway ya Kenya ko thithio nayo bu ni bu ukora watumaga bura bungwa exactly Makarina twire kweresa ukora bura munyarungamire kenine mairi tatu ere sokora bura buri kire Jubilee ni buko na tokirwa nabu no kumberewa Raila neije kithomo nembi ne kiari engineer abo ene athomete but kan kwire nde kithiraga nde kijaga aba ma PhD na ma doctors but ona gukara kiambere gatuthondeke nde yetu number 2 Makarina ariuga kwina makosa ja kuthithwa demonstrations and everything honestly kethira kwina gita ringi Kenya kwenda taura twarungamire turi antu ba Kenya tuga gutike tugukira kaire my comfort gan kamiurirwa nduire nthie kwa kenda mwana kwa mwejo gwetwa Kirimi Mbogo Junior 2 years old akona nthi mbega but bwana Kirimi Mbogo it is before independence Uncle wakili it also happened around during the 80s and 90s Makarina riwa kambeje tekire NASA kire this agitation daiji my first political rally wa attend ni Sabasaba 1990 ndi mwana form 4 Nairobi School 1992 look at your history akaizi gakwira bwega
I was a student leader in Nairobi University. In fact 92 ni twaere achore na Raila na mwanka thaa iji mbuga nini mumeru umwe wa muchore o Raila ntarogaruka ni nora atamutethia na ntarogaruka na ntegurika because I believe in what that man stands for. I believe in what Kiraitu stood for before 92, before he became a cabinet minister. I believe in what Bapio Gama Pinto stand for. Kenya will need a change. Kiraitu itakabwega Kenya yetu tukwariria nga tutikwenda mbi we would have gone Malaysia way. Maithir bambiririe Malaysia na Jomo Kenyatta baga nene au. In fact yera kwa Maithir aire plan kumagere batomboya aja. Ende the IG living standards cha Malaysia income kawaida income ya Malaysia ni about 26 times more than ya Kenya. Okay. Kire yori bwana Martin isiasa yetu imboru indhoku ya keu ira bwana ringera kugaga ya self interests. Bwana wakili, you know, as much as tuenda kwithirwa turi Canaan, as much as tuenda kwithirwa turi na mantu you know, economy ya Kenya thai antu wengi bakuwa ni it is crumbling. Actually I think ni kontu kuonde kinya Meru weji, you know, nitwaraniritie na antu kuri kintu bwetha chigita wa kajo gaku tuta tukiura ci antu maoni yoe gururia mantu fulani yare okarika na barua uchumi thai ni bukuthuka biashara itu kuendelea no ntu maandamano yana kuri itu eterete but most importantly barua ati maandamano yani ya kuthuka especially interest ya Kisumu. Who would want to invest in Kisumu right now? No to maandamano yaya ikutha. Who would want to invest in Kenya, an unstable country right now? Yeah. Bad policies create a bad environment. Nagankwire kinyoka build economy kuatea otena a proper democratic space. Itaka nega collapse. Tere Russia. You remember when Soviet Union was a superpower, but they never got it right about democracy in your foundation ya kila kitu. They built a superpower and then tukuimwe under glasnost nambi everything collapsed. Bwambiria kairi and the IG bokire takairi under Putin. And I can tell you and take this to the bank, Russia will still collapse. Nonto Putin is not still getting it right. Na niyo inatuena yo Kenya the IG. Unaenda kwa ni Uhuru Kenyatta na Putin? Pardon me? Unaenda kubona ni Uhuru Kenyatta na Putin? They are all dictators. Wow. They are all thugs. Kanku buromba Amiru ibathikirite reke ina history. Twarie ni manto Amiru. Enya tukaria Kenya. Urekane na history tutethia no tutobo history nyoe ta kwa Raila utimo Meru uri obisiewe. Utimo to Raila nominate Kithara Kanithi Meru County Isiolo. Nyo wa ito anga chore bara Raila na te umote. Tha yi agent. No wa wita ndo tundo kitho tirite agent. Bakuku matariki nyanya. No eterete tariki 26 kitha no kwenda kuwa kura irio. Maandamano nayo yarana ni akuwira bogo kona ithomo bigithibo bithomiana ibarekane nya cukuru kwi maandamano yetite ndrebene mubire yuikiro kenine babwe baba kiba ngabo bakeya mubirene nabo ibwekire ngucha kwandamana na maiya saindira but kinyano no tongorete maandamano ila ikwa ya maandamano itare isakasan 13 toruta sanasa utende be ya ikia wiro itariki ya nona bota kuringa kura togiro tentu kweka aya noa mwanka baume ibaumire itwa ine akoti inkwenda Amiru bambelewa nini itwai in danger end country utekandi ngeti kwethira itiringwa irend country endi ndi mwana undi mtu ina nyumba Nairobi ndi nambia nditi kenda ntegero ikiu nyumba ya kwethirwo ethwe ntegero ikiu iratukua self interest again kake keu intobia ko birie boya alafu katika na demonstration hizi urachitete chidi de kind specific areas na anyang'nyongo I think inaro kana goro governor Kisumu ya araugire atitikire Kisumu kithugu ankuruki au supermarket ira uriro edika yonde ne poro edira na still no bakoethia so ibo kanyang'nyongo augire atitikire kairi edira ankuruki au kedai maandamano je ikusiaya kana bondo nala kwa mukuru nyomba uo rio mwomo Meru ndweke ya ukathai wasia thorana tena muiku wiyite yo wira antu oi Meru ontu ndra ya uka menya antu batije ndo imbi imuntu utameona ndra ya uka ya Nairobi wiyite yo ukera baraba kurana ara we Meru na 207 to amechokera na neora ile etete uni makarinante au imberu ikeu
kiu gikathira kura cia thurano antu bethira bena amani Ameru bauruka na Ameru ibathure Uhuru. Okay. Utenjire nge yote thia. Kuri clip yo kwenda tuchethwa ya Mike Makarina ururia siasa ira rirarikire NASA tumione alafu bwana Makarina watwira kuhusu yo tuchethrewe tafadhali kethire tayari. Mane tutimenyocokeria mwakuru na inya Aisha Juma ne antu bara bathwana kia Rwiro akare akwa ile nyuma munya arari chief governors nena governor bau boba Mombasa bareo ibelelie kurombete kiu kia governors na munya abashinda kiabiele Aisha Juma athuri akura ngiri 10 county yo ingiri 8 kurira kwira Raila uti value kana Kenya munya atena value kwithira iki NASA nangasitokane ye Meru one tension ire ye Meru munya eta Jubilee mara ature MCA tobaikia ara ikwinya kwina impact yeu anto boba giwa baike NASA muntu nyaka thamana akawa weta na barabate no nonto bavutira bona ko munya tu that Aisha Juma akeo chethera Raila ibo nto kuona bamugirire. Okay, bia contributed kiri kwa principal NASA Aisha Juma ne tutimenyocokeria mwakuru na inya Aisha Juma ne antu bara bathwana kia Rwiro akare akwa ile nyuma munya arari chief governors nena governor bau boba Mombasa bareo ibelelie kurombete kiu kia governors na munya abashinda kiabiele Aisha Juma athuri akura ngiri 10 county yo ingiri munya na supporta thirikari ya Jubilee uninda mwelete ningwa maito ya thato ambiro core bwawe na Uhuru ibonene kira kiatumire munya uma Uhuru mbere ate yau athure ikiraitu kwi miaria ira araria riri anyuma kutierie ntuko ithatu Uhuru mekindoria wire thureni o antu bakwa bonde musibi ara ni omunyanjiririo chinchiria na antu ba munya baisi munya ariwe itorie kwa Uhuru urautura no iruto nende Uhuru nwe kira kiatumire munya thura kawatirie Ruto na kira itondo yo direct riro wikwa kiama kira kibage ariwe kiama igerie na munya kibage no amonengere kigeta kia chethero muzetho bugandikirwo gazetine koti riwe ikia munya ibai gutoyetikia te koti kirende mbombiga kuira yenduin na ili antu baba we nabo nonto kisire ikoti toba shinda ndikumeina abakari onto akenya bazi tokamu kura ira nyingi si ya Meru kankwaga bariwa ke Raila atekura Raila ako ya kuomba kwithira atina muntu aro amiti nyomwe na akona kura 137 na munya buriwa aina 230 kanta leiba kuera onto ngomera munya ara 300 witia taira Raila taizima mkinyambogo asitoka sana wamaona kio Jubilee Raila yake akuringirwa thaithimo ni Uhuru inyabo karintha weta State House akero tumwamu iyo mnusumukate atethio kwira kwi noeta hatotire naroko mathikone twi noena inda kama tindegewe arero na weta State House utionge ariri awe weta itendege neta ku uti we weta State House yero rongi ende kirango kwirire iki uti muntu uti endete onene no onene abo chwawa batu twetite koti kenda tochokera kura na Makarina na wirito muno na ndathetera Raila sana batu tukua kwa antu tukwenda ochinchia uti bo koti ebo favor na bo choka babwe buita kwandamana koti ebo favor ire kaumira niku ende woni ni kendro gwe kenda mbiro nte aloka ana Okay, kiri SMS umwarua mwambie wakili Tanzania una shamba la mtu okay. Reli ya Kenya walitumia pesa nyingi kwa kulipa mashamba yao. Okay. Wengine wakawa Makarina amenunuliwa na Jubilee hilo ili atoke NASA, lakini ametoka atoke na kura ametoka na atoke na kura yake. Wengine wakawa Nebundi kutoka Nairobi ambia Mbogo amepoteza njia kabisa. Makarina kauli na Kauri na Mbecha, lakini namenye
kune kwendia orikidhathi ni Martin kuma Igembe North. Wengine wakawa ni Edwin Makarina amefikiria kama mwanaume mbogoni kulipwa. Wengine wakawa I know NASA MCA who used his resources now ameisha kabisa, hawajamsaidia cause alikosa uchaguzi, amerudi zero. Oni gwetekeria kambe tekeria muthigeri mburi uga gwithira alema varambetitwo mbasi 10 bakeya bene intobira bakwenda weje tuinara tukathoma ira tuinara tukaritaira ngui. Asante sana Uhuru Ombura babangi Raila imbi atatu urawe nduromwira tubaita atenda afadhali na unda uri ntethia antu bako na baringira Uhuru kura especially Meru. Tore Meru tamakari no gwite ya mbere ya muinge mbere TV ati ne aguri na ari comfortable ende Meru no ye chiere baba imunge bari mwitone no ye chiere baloford ndege imunde pia ba sacrifice kama icha jao gutora nditen kenda ndeji ibwira ana bao na bojowe self sacrifice otego kia kireo kuona thaire ko thaiji na I hope history ikiandikwa. I just hope and pray history ikiandikwa ngakompiwa small as it could be kiremire ne ari kidogo taimunde. Okay, Bwana Edwin kature itene reu bwana wakia kweri otu bwana nethio minya kure itarira twari runguro mukoloni. I really don't think kithura thaitu kwito koloni pai mungi atarwaga mu Kenya kana mu Meru antu bara barwaga non tu ibai nyiri tu muchonko benda kuma wathone bwathina bendra pena freedom na I think kinyatha ino to inyeli nande for this time ndikuona je kama Karina omba gwikira kigarukite ni rangie ngozi ya mu Meru aringwa mugwi kenda tethia Raila umwibwa ndiuga kiria kigaruki aru ate bibi aloki yake ni ngozi rangie ngozi so ijo makosa ja kuita ngogi ku mix ngogi ote kumenya nerio kumenya which is not number 1 no bati kwaria gintu kira umba kuruo kauga my brother okaja kwithira ekura metho kenda Raila president. Raila will never be the president of Kenya. Take it to the bank na kambira narua Raila na prime minister na mbire kintu kia mbere kira Raila aretere mu Meru antarire kimwe kia bire bithatu akwa prime minister miaka 5 ejire araka secondary school ejire arathithio nona uti mwanya jo Raila Amoro Ndinga na Rwagi Amosquito wagi eta Meru school wone kibao ke Raila na Magufuli baba. Listen to me my friend, you are a lawyer, you have to give me my time. Raila aitia nama etiga malaria maandamano aitia nama etiga cholera. You know you can't compare a mosquito and a bee. Mtu ureo kwariria maternity, mtu ureo kwariria free education, mtu uti agenda munkana aro tuigwa Raila siasa ne cia yakiuga uni ndenda kuthithia ndenda utethia Meru 1 2 3 4. Now let me tell you, na my brother andikire bwega pai mungi parwaga bona uciathi owa kugira na bawe kenda muchungu atiga kwinyeria mu Africa. You see, na harua utumbo twira batwe troire Raila kenda tono ciathi utio ciathi tukwenda batwe Kenya. We believe in democracy, batwe tuna katiba na Uhuru Kenyatta no president yo Kenya ko winya Meru na kenda mbitikia NASA na thithia maandamano roju Meru wa nande kwina ke bia fanya maandamano kesho kwega muno ibaugire batenda kuthi kuthwana manto ja history ende history ritwira atiri bai munge batonyire mwitone kenda barwira uyathi na miunda nanda kwira atiri muchongo netire kamiunda yare na mu Africa ari eguru kiria kiagarukire ni ngozi yake agarukire muchongo no ntutabia no iria mu Africa katugeta mwiko mu Meru barwagira no ntuba miunda eure mwichongo agotiga no jokirie. Who does not know Uhuru's family sits on 530,000 acres of land. 530,000 acres of land. My friend, no ntu wakiri mugambi reka ninkuthirerie na natwire kugamba koti itutora kuigwa rape case itutora kuigwa antu batunyi miunda Meru niki nonto atai volunteer ya wakiri uwe no chamba kugamba magamba yo theri yo chethi antu bau na magomba yo jakuruga kotini atawara ilo tije pasta lakini enama etagonto kwa igembe gwita kwa kanuni division nindo irite miunda ya mirega mugwa
mugwanja Indi uri nerachoka. uyite uri wa. Actually you'd be very surprised no nto ibeta compete vi mwanga na ni I was not paid. muntu umwe agitha na mbirite yau nya tu ito tetetie recruitment ya chokerwa endu ni bato katheta antu bakandikwa taskis tu mwira ato ayo otethia utethia tutethetie mwanga Utethia woni kira mboga akwenda Okay, fair enough. akwenda kuthiria na ndendo kira uturo bwantu woni ndite kinaza no tu kunti kumya kinaza ura imwana siasa ni airinga siasa akiona ya 1990 siasa rega 1990 siasa tenjanzi siasa mtu ake hata thoma utia ure otheri bathuri nyako bena Katiba ichio mtu athurirwa South igende South ate siasa aina siasa na ate nambia ende atwa aya uyo otethia Raila Raila ipembili ekirite thai rendikandi turutana turiite Raila tokanwa ndire ndro muria turi arelia Meru rekana na history Raila na nominate na no nominate ndene Meru no tonaringire kura ngiri 70 yokuwira kana thate kandi Unfortunately ni kurigwa ni sheria kidogo utenominate na gakethira uti represented in the wa bate abareti assembly. bate abareti ka kuihora assembly ya jama biblia bariko barea bareti ni Jubilee na nominate ite Embu kuiho thuri Embu kango ndo ku Raila nominated the ndo muri wakili MCO nominate ni undi Embu kako MCO thuri Embu wembira kore ire kya mene ari kimwe meko kwa rimwe tumjana leo ogero tena representation ndumba kuno keuria kingi kinka moria nonto no kuwa ibo korombera Raila kura hana benu ba Meru ndene Kenya yonthe ibyo ndathetaira na ndiraraniria nya Raila omai mwanga mama ndambire inkire bakaria ndene Kenya yonthe bonka muntu oro amirite kura ana bangi ibarirwe cienu uretia na we wakili Ngorio ko kwenda Raila we okamena moro nyogoro tumera. Okay, fair enough wakili. Issue ya Mario ja agents banasa ni issue very touchy. Na part of it ya ambiri de kuma kinya season irenge kuri baba inge batarewa this time round ngomenya niki kinya resources kya mageto gitina mbecha yu. That is one. Number two, yes, that is true. Like every opposition political party, tutina resources you. Na resource ira tuena nene buru ni human capital. That one we have. Na many of our agents bamu iba ko complain that is true. Na bamu kinya ntuku yewe kura yongwa ndetanke kure na ndaka imo kija lunch. That is true. Ende baba inge bare azalendo. And when twairinga kairi bakai volunteer otu te antu bonde kenyeji bo paritaga na kiu. Okay. Kwena bakai azalendo. Just a minute. Bwana Ringera kuri mtu wote mle SMS au ati ODM I mean NASA last time yonere kana Raila onere kura ngiri 50 Meru na this time round kumania na ora mantu yokara ningiri moni omba kumanage ya atu gatiri kura mantu jairi muringi kura kenda kuringira kura no mwaka ithira na attachment na uwe either emotional kana finance either umurumia gantu akuringira kura kana na kwenda mantu jaku igeto nyo kuringira kura na ndetha hizi kira to kuona ni na sete ku kuchiria muringi kura Meru na ndemo kana Mount Kenya utina to kuona na se ite ku kuchiria muringi kura and tukeja ki kwalira mantu ja liberation angambi me chode nyachio either area about interest dai tutina viongozi bila toga ja pio kama pinto ibo ibadire Rai baraba leo nya Raila wenga kira kwenda hakigite na itone akwe wa prime minister prime minister anganire roro inya atakarire ku development kevere na nyonte egitikira na mtu wale interest no ira ni Raila hakika ni atongeria bonde lakini yanto bonde Kenya dai na ndigurunya yonde nyanto tuba kwenda itebibi na ende problem nezi weja ukunenkero gitio kukarira imbio kutethire no nanto bara and that's where the problem is na ndi nasa leo connection ira na muringi kura itekweza kwena loyalist kwena of course in every market kwena mtu una news I mean interest different na ndi kwena bara loyalist bara pa support ira regardless of whether na kubona kana te kubona kana nyeiba kumuona kana batio muona yes akirimbo but so now the interest ira bakedra bara ba kai but kwena muringi kura ora ugarora wenyari na inine inyara nine tu akaigwa ingania narete na kamuringira kura okay na that's those people are not there and wakiri mbogori muthingati wa NASA
ugatethia Raila atia kethira ugwe wengwa Meru gutwo kwiji. Number 2, ukeja kwithira my brother wakili na ena spirit yu ya kusupport NASA kethira tikanywaga kwaria rujo na girengari na mountingari speaker alirianto Riverland alirianto makutano ena memonka mawa akira antu wega bwa NASA no thoku bwa Jubilee icio siasa yora mpomba kuthithia rujo any time gethira twithiuruka Meru tukiuga Uhuru Kenyatta naringirwo kura mbogo atienda kwa constant gwita chumunie wekenda Raila na kura challenge hapo wakili. You know manto jamwe Martin te muthomi kwina biuria ntichokagia. The world knows my contribution and it does not have to get approval ya Edwin. Na wana ora twambiririe yakwa ni ijikene just the one ijikene hata na Meru tutikumenya ko kuthungutha kindiguru na Meru wa there is nothing to do kadri twambiria na koromoni Edwin I don't have to justify what I've done for Raila or for NASA, but I have done it. Ngari chiakwa itantatu baete ndambrandite ningwa my own money. I've done a lot. Makari now confess bro. Na brandite ngari kumbia ciena ara na around Meru. Chietaga around across Meru na Tharakanithi. Na ngoi kigitatia nkiritaga no kuigwa. Na unlike you Makarina kuthugania ntarwenda ndururu na ntaroewa ndururu no uni ende uni ndirarita chiakwa ndaejana teu na ireta Orange House ireta kwa Raila baretithia urajiona uwe yuja brand na siebire arero asante aragethu arero ini opposition ya tunanga kitu uliza gina Makarina ya adhari yaro uteki inara na imbe ikura siembe well kadorima some things ndo I don't comment orachiona atugatire when it comes to umochiona TV no rachiona na iketulu tukekire politics kire siasa bedona kuina urawe getene na urawe ugochwa gete kire nyage MP kana whatever pero urawe getene na kwena urawe ugochwa gete na ugateka inyai ugata siasa cha Uganda siasa cha Rwanda ukataka siasa ile kuendelea zaidi urawe getene aenda kuhakikisha ule uwezo wake atakiona na kuina njira nyingi through intimidation tarande ukataka Jubilee ina majority in parliament ina Uhuru na leona aina nafasi ine muna kusikia gete so kuwinya aku intimidate opposition mwaganya opposition kale mwenye kuchio organize na inyako eko change sheria kugura inyanto baba ndo baba kwe baba kugura kama atule actions ile ilio kija kethira Mike arembera tokaria manto ja history between 69 and 1976 no juchi akagwa karika ka Kenya au na tugisapotaga muno when Kenyatta wa mbere ario no uko akarikite au and then unfortunately prince umeno imwe ukora ni ukora bwa gisiasa unfortunately kire antu batiririkanaga na history ni kegara yagichokagira mwaka 76 bagichinja ya katiba nambi 78 ni hata kwa karikire between 78 and 92 toja kuga mbuguko because of mistakes we did ourselves but igita riu ni kwa ina ba JM Kariuki boraga kwa na batomboya no kumianike igita riu bauga auto kuga thaiji this thing is wrong this thing will cost us what at one point na utobathikagiria kwanja ka baratha kwa igita riu no kaba riri tukwaria na turiaria nonto somebody risks a lot wanakili you know de kuthikira na akili ne kwande chira ira yari 20th century to in the 21st century to na katiba njaro katiba je well okay mwananchi wa Kenya ni supreme but then kuna na mitaratara yomba kuthiato other than maandamano ya wita kuthukangi biashara ciantu and so on and so forth kuthukia biashara ciantu I don't support that but maandamano kanda ari part ya baraba contribute katiba kithondekwa and I began fighting for that constitution Tore University ndira twambagiria Clarion na bakivutha kibwana and this Peter Munya kinyawe tene history ilio na one of the clauses ira chiekirikire katiba eu ni haki ya demonstration na picketing na ewe you know that is okay but katiba but unfortunately principles you maybe no ireme kwereka maybe ne mike no tateko me foundation historical foundation yachio
ntenda no kuigua philosophical basis ya kwithira gukario indi ni kiria nkuga ni giki gitumi supportaga Raila. I think he is progressive and I have seen his history ni kuonania he is progressive in thought. The Haiti, what Jubilee is trying to do in Kenya, clip powers cha judiciary, clip powers cha chairman wa IBC, issues tayu eno tukuona program ira inayo. If all this goes through, no jinara tuchokete kairi because history is there. You know what usually happens. Wakara ya kotini bore na kisiasa na tore. Edwin napenda kwa. Wakiri mtothomi kithomo kiri iguru u na ibo mono ekira Mumiru eti katiba maandamano ikatiba maandamano eti supermarket ya mtu na a investite ekira into bia kuna anto andika yurwa maiga anto ba urwenda mwitike no tukatiba nitikiritie maandamano. Let me tell you, na unindenda wakiri atugeria ugeja kwithira kwina nasa Meru na mbuge na Arua ibathithia maandamano Meru beja bagere maiga nakumat budget ibageria kinya one day kioski kya mtu twithira gikuri etigo karia maandamano ya nasa gagomba ukaraja mono just right tomorrow wire ageria rojo enyo thina ya Jubilee hare bakinyete Arete Jubilee. bai na kivuli bari thikiri bari thwani ndio yonde no thirikari cha dictatorship na power yonde Kintu kira wakili igoro ko tutai na Idi Amin tutitikiria ukisumu buretwa Meru. We believe in Please don't peace. go there. We are peaceful people. Tuteta nao, Tukwenda na tutekinya vetu bathoma lakini ankwenda kwira wakiri umepita barabara mbaya na wakiri ni lazima urundi kwa barabara. ankwenda kwira wakili imbendete history lakini tenda history yonchokia mantune ya wikira ndwara tha ichuti to wikira na tai yakithira yena maana baikira katibene kira nkumwira thai wengwa na areo tuita koti kitha na areo Raila na koti ira ni oyo gwire tuchokere kura na maandamano yaraba kuwa iyaki yaibwitho koti wite tuchoke kurene kitha tutiwitikiria koti inaki etu iri ringi kuma utendwa namba 2 rirenda kumwakikizira mbere ya Meru tha ira kira kwenda ate Kenya wakili no akoromba kura airomba kura wenka engenti bateri Raila ake akuringirwa thimu ari onau ake akwirwa twetere inyanja mani kana angi ni Uhuru beta bakaranthi woni toka thithia oeta ndo Jubilee kako kebela Raila Ndeta tukithimu ithatu alafu tuendelea na mbere tu kithimu tuone SMS ile Marua Mbogo asidanganye wa Meru. Mbogo ameenda kwa Raila akidhani watashinda apewe kiti ili yaweze okay. Wengine wakaua please wakili help us get our land. Wengine wakaua NASA inia ya kuleta okay. Wakili if it is about history, for example look Kibera ilivyo na ameongoza many years na ajamanage kusaidia Kibera sembuze 5 years Raila kuwe prezo atafanya nini? Wengine kwa haima tu masi kutoka Nanyuki msho Makarina karibu Jubilee Uruto tano tena. Wengine wande bundi kuma Nairobi hata Gitobu alikuwa na Raila wacha wewe uliza wakili kusema Tibi na Tialala ni kusema nini? Kwa Mbogo ajui kitu siasa kuwa lawyer Makarina. Ongera tena sana Raila will never be the president of Kenya. Wengine wakaua Christmas Arua Aimato okay utukuonete. Wero TV alo. Wero alo. Hello. Wero alo. Okay. Now, tukimarukau Jubilee ni wete ati ka antungwe na recently nturonere akira munya ati weto geta na we Nairobi kwena ntoba ingeba promise itongu yiba tuo manara isa omarasani kinya hukuma na kwero onto njo abu to akwangu and so many others baka juju na kinyaka ile bia so inangu hizi kauma ibao baka ina ikauma Oriana What when disadvantage ile na hii kile Jubilee ni katiba ni protected
bloating utomba ku expandika kwa kwenda ya ministries itomba kuruka 22 itomba kuruka 22 inokenda uti assistant minister uti yani kwenda mantu jala nyeri tu enya parastatus kwenda parastatus utomba create nguruki yale lakini nande Jubilee ina agenda ya kuchwa kura utuwe tiuka no mtunije ne ridrikani na nije utuwe tidia kenda in terms of no ita wozo agekelwa mchezo huo alafu kuna itaja vya ambassador kuna itaja permanent secretary kuna itaja machairman ya parastatus hivi vyote vile na inyapi bingi vya siasa ya bilio na vya na mbeza plus na ndeba na kigena kile ambao no batu merekyo kuri ward mtu nyaga cho tukataka ile ujam political advisor akara state house tu ana obisi wao na khiri jambeza kwa opportunities hivi chonde leo lakini ora oni kuona kukumira antobapo dente kwa na baga fiti ndo mwana siasa atenda kwe kwala siasa cha wikadira for example munya kanenkerwa chairman wa parastato hiyo siasa imeisha kana ambassador Brazil politically kaburi Edwin, you know Edwin, unfortunately kana fortunately Jubilee no yera ridrikari ne ndiru kana dirikari neri kwenu na tu aringa kura, let's say for example by good luck bachinde na president Uhuru Kenyatta edre no kendelea kwithwa president, then what happens kire anto baraba beri bakawangwe na andika baba angibayero na of course kulingana na rutu ni mtaalamu aone ati utuba ku exceed ministries, utuba kuongela ministries ya kidro ni ambassadors bado bari ku ambassadors you know nina hapa munya bakatitira wangu issue it is not about life and death kuona nyoka gangoge but na ba promise it na begire te wirane but wogwe wogwe gomba ku make uningo promise na thirikari Jubilee yento gikinene nyomba ina ikumbo bingi muno na ndi ikaringana mbio kethiro kienda kunenkerwa you see nonto anto bara Uhuru Kenyatta atwire abo tumbo kwa area akaba mutakenda nenkera munyango hakuna kitu kama hiyo ntumbo kwa area akaba mutakenda nenkera mtura chindero kura ko gachwirwa anto areo gakara ko in this kuna parastatus no enenkero contract no ewe tenda enaru kai wati tenda milioni gana thirikari utita very comfortable wow bana lazima wetere ngugi you see lazima wetere ngugi lakini katwari eu Martin kire mtomora ampa science of governance kure mtomora ampa very funny example ya ntoburume bia kenda kintu kuma kire mwarin well it's valid but then it is the same situation maybe you promise everything and are akeuka karika mea if Jubilee for example egathura na ikenderea by na a 20-year program so gofero anto tabamunya is not an option and this is what kire science governance to about new beginning of institutionalized corruption bo ne bu exactly to kodija daiji nonto munya no mwanka kae wa gintu na gintu akwenda all that where leo hey hello bareku hello bareku ya mzuri karibu sana turare na huku mako hello karibu sana turare na huku mzuri sana turare na huku mkaje kabisa ibu kwa mtumogoro yes ibu kwa mtumogoro okay tu maoni yako ibu kwa mtumogoro okay watu tulingira thimo tafadhali make sure utonire kayuka TV ku na ukenda kwithikira no mtu wala TV alo wero alo wala TV alo hello turare na huku Rina Isaka hello wero alo okay kankuga gatire twambiria promises yu nambi bo ni twambagiria ofisadi ndene ya ikinya mea kiamberema muntu ore othamire kenda konjoeni no ntoko mo promise gintu catch that thought ne muntu ethera maguta no tuko
You get me? Ne muntu tena principles na integrity te party we. Nonto I'm only doing this for that promise. Na promise ye unayo nonto ni siasa enetori. Uhuru Kenyatta has to keep it. Kana payback time ekedrere 2022 it doesn't mind atethra iko 20. Wa atethra ariku lakini kumewa ni system yonza kama tete na the system si te yao ete na nde ya Uhuru Kenyatta. Awure ni personal interest maybe. The personal interest really doesn't. But you see it kwena several things. Nonto ari utongeria ne thaiji na no kuona issues ile go crop up especially kire auditor general no kuna to corruption tule area nikio wonaga kinya muntu akienda kwita Kenyatta umwi wingi na muntu owe kujukia the next time kenda boika gitatia bo cover up nikio na ndio kuona muntu ta governor Munya agachwanjira chionde ma kuchokanira mo na thirikari njeru irajukirie county government ya Meru for example takiraito nonto I remember during his reign wadirikana issues ile chiareo anga korega ku provide document ina kire auditor general those kind of issues nikio kuona nande Anthony political survivor bakorira thaiji indi sadly uria Uhuru akuthithia tika buri manto ja mageni between 92 and 2002 teo yari game plan ya Moi kokoraga defectors yangambi promises here and there you make a promise today Kipipiri refuses to deliver ukajokia ikingi bya kubya stima kaire ukagitata ukathani tugucoka muntu no uria tabia no ire ku fair enough kira kumenya Meru bate ko ata story je no ibuko no ya Meru muno ki Uhuru te mwana na te thira thia tikira itu akathia to nenduini akathia to imethika akathia to imagarina no te utitamba ngine gitwini kuti kiakire au tirarauire atethia Munya arathuranire Meru yuruka Meru kerete itendroene ku ore ndo tonio burara ila atura Kisumu kuro ibo kwenda totora tuo tega Munya akona kabo te kuona Meru irete itendroene akona babu burenda kwariria ntendra bona ndenda muthigeria ndigere wona babu bwendete Kenya kana Meru of course bwana Makarina Kenya kawa Kenya kawa tukwenda omano kwe baike thirikari utike bote thirikari Munya bakari tu hapa Munya waende kando urakomba ngwa ugume Munya neterete kwa ngavana Meru nonto kesi wa ikotini kuna ndi kuona maana kurombera Munya ngugi Munya abati kuendelea negamba abangi yes bangi siasa ni miereka ya ubongo kethira utamenya unani ukandiva abo nontura tete president ugwe ukeja kwithira Uhuru ukeja kwithira Uhuru Kenyatta no kwira akwa ngugi Uhuru is a man of his wants akwa ngugi na oni utombo mburi na ina kajuju akaigwa kajuju ngeno ndo teni rais Uhuru Kenyatta no wije thirikari ewe na ariomba kuba ngugi na ndigintu kira kirio ibatu twani Raila na nkwire na Raila no kethere muntu ombere kwengwa yaire mwaka jumba kati wiki thibwe weru TV leo weru alo hello weru alo weru alo weru TV hello habari ku ninge kambi to Emiri kuma ndimbiri karibu sana ni tuko mbakwera kiongozi na makarinale ndera iwa yitango genjaga ero tukibwa iba yitango genjaga kwega ben Jubilee kasoka nkera wasiri atere na tiyo kama twa igaira kiongoza nkunia na menyera iro tekio tutethia kende ene Meru utokubwa endelea irini na tiye onto iro tekio mbo tutethia ke Meru Raila kire ombo tu onyende ene Meru ite kuruja gate na maandamano tekio ya tutethia wajaire kera Makarina tere etagarere warathukirira kuga we atena inya saizi mete tukeja kuandamana na mantu janasa Makarina inya kethera au akiandamana atiomba kumatoka wajaire Makarina no omba kurairo au onto atena inya nkamwere ibwa gatana nendere kuendelea kurombera Uhuru kura okay thank you
Jirani gito nile pano kibite maandamano kibanga maandamano nomba lakini afuasi bako bene hawa mutetere makalena gutiri athithia maandamano abangae kuraja na athitha ya peaceful wero leo wero leo okay wero leo hello wero hello hello bareku hello bareku Hello? hello Hello? Ako gurati re? tunari na ombere. Gurati na re? Na Sebastiano Babu? Sebastiano. Babu tunieleze sauti ya TV yako tafadhali. Hello. Hello? Hello, habari kuu. Kwa mato? Karibu sana tunari nao. Wote ni Nabii John Mweti kana Pastor John Mweti. Karibu sana bwana pastor. Ari kukuwadari ntore mwerero na ndire. Gato utoke yankapa monono ntwa mudala dugu ya ndine studio. Thank you. By the way, nande kuge kwa nabii na to yani tugerete korombra ande kuwete. Mwanka twa to korombra ande kuwe aga continue. Na ndi kwengu bwana makarina gato mwere ongera nontu bakodrwa nontu makarina nkugwa kira akuga ke aigweta kawa ati kwenda kuona anda mwiritika kwengu ewi pongezi nontu bakodrwa makarina mwiritere ndune nyinge mono imutege pia inyakora makarina na kuga mulemabu makarina ituide mutoteze kyantu baba nyinge sana na yani kiriya gitumba kuwa gatumba kuwa pongezi nontu yani era wa mukori no mume atonga gambere gempe kiringwa yani makarina ga atonge tembere gempe kiringwa tanambere kuga Meru ati kwenda kuona mwezi wa Meru agikuwa ajange by the way kira kirio ito kuona yani kenya kana Meru atao endi ni patare au mwere ipongezi no magodro noe yani ipone temanto no tuito kuona daringi isegeta television ni ndo mona kina woni ndo tangi to mai yanto meri tere mwana ofuta belt ambassador iturare to kwaga yani ora tomba gweta na andere kongu njero ndo kwa mai ga ga kigerawa Tezana ande uko no kuona chukuru ni gweta na andere kukara ike kara de ikoya makanisa na de semi to na ndire nkweta tukuga enda kuna kyo Meru abu itote kebwe to kaya dia Meru kusumu no nduka tieto tienanga to ala to tira kana trema ko winja inji ibe sana nabii asante thank you tukare kiri utara bakarina arenda kuona ni ati tukauwa mantu uno nto netubati kwithwa twekathere but then any promise ya president na promise ya president is not a joke ndikwa baika ndikwa bukaua na nchoga mbere athikiria betu ibo yo nthikaira na toetaniria ndiria itware tuinthege nasa uitikio te nasa kwi nasa uigwa nerua utindo tukwenda Meru iturekane nasa in simple no rathamira bote baretire ira mbogome ano atekwirwa iboria ne o ure ndio bogati ta bogarejire botumira mogwatira bogati tuire kuo endu akamenyo endu ni no aingo bamenya kitha ko ifainde mbogo amoita kitha otiyo akae na ndithike uni ni mtombere mwakwaria kinyoku wantu bakiwa makarina gwekia nengeri uria makarina imuchore okwa twaritio no maita jangana kimwira njoke Jubilee each and every day na ndombo gwashwa God is my witness makarina konete weru tutikwenda kuona thoko ira igakorwo na njuma na Jumatano itikwendwa batu tutikwenda kuona ekuru barabenda ya njirene tuona mboka ira ikinyangirwa nthi nontu bwa kura chiithiro ichiao kana ichiao tunataka amani Meru na Kenya batu no monka turuire Meru kwa vyovyote vile na mbere wakiri ukeja kwithira main akiri ne wati utaga mbicha ira yumbokarika ndo aijite Kenya kando aijite Meru na no wakugambira ntu ndebo nga murungu wa mbicheu ni mbicheu ndonagua the university katika 92 na 96 kuthoma exactly uria sheria chiundagwa na uria thiri ejaga na thiri ejaga
kuntu kunthe riria haki gutendeka Mea wakiri itani kugarura rongo te urongo ukauma hote umpaka anya mwira ake ya kwenda seria kira kia maana kabisa ni giki Jubilee kumenya na Jubilee gitumite paniki ujo ni ujo bunka NASA twewe level playing ground kura tugatinda karukiri aki hakuna Jubilee te tindikini computer NASA tugachinda ndi computer and antubeto tauria kathumba kwaragiria antubeto bara baingi supporters bana nukumenya azalendo with or without nombi bara baingi ba NASA bakairita na bakarita resources bakairita barwe bageta kugita atia kuringa kura kiria kitukuria ni giki Uhuru Kenyatta as a candidate nimbi group wete gwitikiria bau bago suspect waki. You know, IBC should be like the Caesar's wife. Beyond suspicion. Kenya ithongoma. Tika tuga IBC engwe yonde. I think group irego egutajewa na barapa ku suspectewa seriously with good cause. Ni antobate ukinya mirongo iri. Bobo ngwari kabate aibu egani ya ku stand aside. Secretariat. Ni watilete IBC. The entire secretariat. 18 days. Yes. Yes. How do we change this? The question is this. How can it not be changed? Nontore chairman Chebukati ni andiraga na issue ure raised some 12 points. And in group we kwirwa ni go control ni Jubilee then the commissioners. Umo baraba kuga ni oni. There are 4 commissioners. Okay? Kwina 4 of them. Okay, ngamuntu bonde pakutinda ku short circuit whatever the chairman says. The chairman is always right. But question tere oragia netaro chokomonga taiji. Who created this password ya kutonya ka servers cha IBC? Na EU, before that question is answered, CEO, the technical person, atibati kwithira runga mimberebo. Honestly. Nikio mbuga kire kithomo gatugetageto kia mawakili. Turitani njanji yakyo kaigwa antu bagecaka nagwe itu chieberio. Uri wakili, ukaigwa client yokuwa gecaka nagwe. Chieberio katete kurekiria bwana Makarina and then dena kioria mbati okuri. But before oria Makarina kioria mtoi wakili baikirie petition Supreme Court janji bauga chokere ni kithurano at that time niki nonto batajo kaya mararamiko ya Chiroba na Chebukati ba compare kwa Supreme yauga kinya IBC yetu itebati kurungamira kithurano paugire Supreme patena thina na IBC kura ni chokerwe Uhuru Kenyatta, William Ruto, batwe tumarakieni na kuromba kura. Raila atigwo na Chebukati, kinya na haru aboita Chebukati na Chiroba. Royo kaigwa akiuga bori chieji ni change yonde ni the recruitment ya bori jibonde na nje chinene Kenya. Unitenda kurogwera Meru manto Raila. Raila muombira yo awe ti umwabo mutano akwari. Ibo ntungo kwera wakili imaugwa utothomera. Raila atithoma yau. Kitha na thoma yao akwaria Kenya ite kurwa Raila no we twitanakia no uni na imuichi Raila inyomwira manto thai aikinyara gwira zidoge akaoyongi o atia o akiakona ate kumba ndo ira kwenda cia maia akoyongi kukira kwenda kwiro uri unfortunately Magarina opposition thirikari kwa 1992 Nate Raila guntiga kana kugita bure. Reka utoira Raila ariete na Ruto. Okay. Ambo talilende kuono imwana kisiasa. Raila ariete na Ruto. Ndikire secretariat Raila ni roba Ruto arikiri na ba Ruto na Uru. Muntu wendo so kakira Raila muntu wina wise akiri ewe. Fair enough. Nukone kinyire stage utwetete. Okay akwethira wewe mumeru. Na wina kintu yaku kiro utegemea. Wina mwana, wina ng'ombe ku, wina kantu konde, kana murungu otethetie wina ko ukenda ndo Raila nete Kisumu arweno. Ini kumenya. Barwa ile ciandiki na agreement cia Raila na mbia ira Raila ozo athai. Ne Ameru nkwira. Reka na mbogo imwana. Utino aukuma. Ari tarangi tina karenganira ngare atura. Batu tukumete kura tukamenya mbia ikithira. Bwana ile chizo waisi andra. Bwana batu matini buingara ndio. Bwana Kadrima, you know kiume kietu kwambiria Raila netete omenthigure Kenya. Na ibarare Pedro bena muchemanio yoro Mombasa na Ruari. But yutakarikire. Na rewo marukite nthigurune au etete ome Kenya. Kuone kuyukia Athingati bawe for granted
no wa mu campaign you know is the end no munene na most probably oba kwithirwa ari omenthigurwe Kenya for like a week kana kinyamo ankare kura cia talo but then kuni kuyukia Athingati ba from granted ati uba value yeah campaign ya presidential ni thero ina ire expensive nondo campaign yemwe ukona zaina de urwa no mirwa kuma kenya milioni 10 kana rongo ni radhirira talk about 20 yeah 20 million no it I've been a presidential campaign 27 and ari katika tene we are spending about that amount every single day and it's even more yeah so na nene kukonia how expensive it is kudigi nyarale yake haya daizi governance bara supporta Raila na neighbor na jajo na rauka a financial and a supporter by the way Joe Kinyawe ngo ati Kenya ina no deputy party leader wa ODM menya lakini urakuri mbere ma utembesha serikali kurekia itinya county government na hii kile ile current expenditure yake kutumirwa kulia mishahara yake na they must be paid ngastima roji au mantuja mbeza allocation cha development ya ngambi utachikuma kuna ndi Raila kumaruka Kenya what does that mean one lakini kutoa resources hii na ndio mkwenda baba itawa international partners interested partners leo mwaka ubonerie ideology dawe neo na mubango za kujoga siasa joka keta for the interest kana interest dawe na chu ida ki contracts kana kila pa kwenda kwa Raila mbakendro lakini ndio tuambie no to pay bill eko ikero ntrone zakani kuleta besi nyingano tone ile milioni jere je kinyanga indano sio kinyanga mbakira kumaanisha mbesi tire yora pale kirite kuruna mbesi nyingi so no mwaka pacho embecha sio kupatenile kile campaigns na like ile that's what is going to look for kenge mwanasiasa mtu mmoja ndio na jere nyingi cha kumatokenya manto bombo teko kuona ndio azo kamenyekana ila rali yewe reka ku take off na takwa akamenyekana so kwa tia mbiten chuan you just get an excuse so maybe oba kwithirwa Kenyatta yeye Kenya mwaka after elections it might be a strategic move no kuona it could be a strategic move then what happens kukiotwika muthomi umwe tene ugire atiri ukahewa mathaa 10 ja gutema muti we atumira janana kunora kibanga kiawe no kuigwa yes watama mathaa iri no kwithire the most important days in that politics maybe the last 1 week so maybe oba kwithirwa ati ya Kenya maybe mwaka I don't know no ntina intendari yewe I don't know zaidi kile maandamano ibara tujero security details yonde kwa unande maandamano zara ura palengita na mojura pala juda kila sema ngo bato ita action bato tora kira ndo protection itio then anything can happen no temu ya aigo bwana mtu ale America watigo kithitha kango tethia ntoma mai ni ndiete araila na inya menya makalina maandamano ndikwira tiri autege tambangine makalina utegethia maandamano itambangine Raila me kateo zibaraira kwikyo bandapta Raila enyomba kwawe runda kana kale no kuoro atiangaci na makalira no we ngairi andu mutindo twa no gwata baiba ici toru ya muno ne karo amane ndute thai etumbika inyoge leo tumba uwo kwira nani bwa ya muno Raila kira giatumire till namba erete karite ngui anjiririe kurona Safaricom kuinya bia ciikairo ikarindimo utire we kira ikare awita kithia nuwire iba kuria ri Mike ejene TV ne tureto atoli mandu serious kota kata aririe TV na jone muyete meandire muro ma Safaricom ikaia mbeja cha Raila kuia mare akitheiba muyete kura ri tunakupea pesa ya nini bakarea pesa na Raila wengwa ruite ndo cia we wengwa kabuka athikira na mumiru athikire ndo cia Raila anjiririe kuro wengwa au kira kababukira mantu ateterera kwirwa au kira raua Safaricom ne ateterere kuiyo kura ciawe na no yo murombera mbia ni to ateterere muntu na wano amuyire kowa inyo elia thai utuma mbeza ketili nambe cia uchokeria thimo na wana Martin ngethera no gucokangira tape ithatu inya ithano cia makare no araragia mbaya cia uru icho ndeka ngara cia uru torana but unago kali ari ni kandi garagade ya Meru ya go kwenda ni ndekwenda mbogo ambitikia kana ambenda kana Raila ambenda
bora fuasi barabandiata vele uimbie nditete nara Okay. Na hiyo mimi kama kutheka kama kulingana na ule wetu. Just a minute. You know many of Mike's friends Okay. Ni bamusapotaga baraba andu bawe. Kwaria in politics, kwaria uthuku wa muntu. It means nothing. Number 1. Makarina kwaria uthuku wa Uhuru Kenyatta igita riu kwanchi nkomutikira nontu he was the general. Kuonania na arakaritie muntu owe. Koguo tumbombira nunkaritie no tumbariria. Kawakiri urenda gwe makarina ugate mantu jo Uhuru nena Raila. But now he is in Jubilee. No rote garuka ikia. Life is about changes. Maria na waringo ngomongo. You change. Na ande no amboko kenda mutambua na menye mwanaume na bibia tumandamano kidogo ruke mani. Kile mwanasiasa. Mbuga kile mwanasiasa hiyo nio the issue ya game ekugarukaga kou nambi na kou bugweta kugura nambi. Unfortunately ora mbwire ni ama professional. Are ande ndio na ntegaruka na wetere. One kura ile atukuona Meru eji. Just a minute. Angu tethie mbere auto woria ndwini. Bwana Edwin no wa campaign Raila. Now that now marukite Kenya. Joho atikwo deputy party. Oni nugetwe ngekwira jama ingi antu baba they have no agenda. They have no dreams for Kenyans. Kinyambogo wengwa ethwaniria we na mwekoro we na twana uju ate kumenda kumenya mumiru ruju agokira aliatia nikia tumtoro oteta kwira Meru. We have to team up. Daiji utoka kampeni Raila gintu kiria ngene akio indamu yeteke Kenya aroe maandamano mbuchare chunoe nduka chunoe supermarket itharue kwambirie ndoa kwerekana na ndri election yetebu ndene Kenya na twithira tuna thirikari nusu mkate kinya gwita America ni atio kuona thaje gwita kunoka America na kura intariki 26 o mweri juturi Raila utebingia kwenda thai kone supreme yo mutethia bena bambogo murito mume chukuru speaking of Supreme Court ni kwenda kuri kiuria makarina court nene kana Supreme Court ne bwithire makosa kuita yamba boya itre itagwithirie makosa nontu twithe twita koti utethwa unti ruta koti makosa o muntu engwewe indi ngwire twere batu twina makosa ibu ntu nderebelele kinasa batu antu turuta ngwira koti etufibirera twa uyu akili nkwa ina eta koti ntamona na wakiri ngwiwe akwa batu nontu twike Jubilee bari wakitwike Jubilee chubieto we kampeni ra Raila omutira mbia chekuno ate kwandika menya aruni ntubwa we abande uroka imurungu Yesu we ngwa wire mpe Kaisari kilicho chake Kaisari aurwa ni arwa maskini bwatura yonde guru bwana mbogo utiomba mbira woni ntero mwagentu ni ngarega ngatumira mauta akwa gakwenda kuthukia nareke uturutana no ntumtura we mwona akirombera Raila kura ate mbo mwikirie gamba makarina no confess na riwate atitumira petroli we no ntu some stuff kankwire uma ito menya ko barutira kama uli makarina kinya tumira mbia ciakwa ni ubatwire na Raila story yo guanga closeness na Raila that was never there ni ubatwire yo makarina gutengo gyari tatiri period good na kila kitu makarina thaiji nasa ina wazalendo tupu bila areza kwa bitego ni makarina kumbaruka after makarina kinya ba ubondema we muntu ra wonde kwenda handouts nasa is not the right place for them yo ndo temo siasa reka naro it's not reka naro me reka to a story cia mobori ya Raila tuthomere ane antu bathikirite gute chukura i kato itite kuthoma nao auma ingo kwira kura o arongo agwa menye ibe ni muntu ati nao me bo siasa straight etire araringa ngari rangi tukuile arona otebio to na ari tarangi au number 2 ndendo mori etire we no ntu na campaign ra Raila ai campaign ra Raila eta state house no ya Meru kuria Meru nikiga kwina makosa au ambire utete ukenda kiai ambire comfortable na rendi just Raila kinya ra prime minister wani buchore okwa utigite ndonire na ndo comfortable ndendo wote thaira we na future we bwana okay sawa okaeta kuri mamundo oteria future kwa ndeje kakarapo yake kamba ombero ri mamundo boteria na baguna ndo bana makarina we mukujo kwa na maitama ingire makarineji te hao nedri to akila umadrikari Jubilee ati taking to kiwa with it. You know one thing with politicians ni couple double standards ni bagwetheria hivi on ndenda complain na atoere bireko ibo ndi kyo kyo ko bati omboria makarina ora lukire ni muthigirira thigirite tiganisti
na tigania west negembe piranda thetaira turero askari mana thatu thakaru ari kwa ya bunduki thakegana hiyo karinto bio woni ningwa kira getumando no uru ni alemavu ndere rokaria rengi ikira bonthe ngarine buye mbone kere bibo kwenda kwenda mporo uru mbetagira ila ambai ara ila we ngote nge na kyo nyaga kurombo uru kwa baike buye kiro kire SMS obarua makarina akuona metho ja kirundu ugira kwa mugeni Meru kawakili agutwira tontu koti ni yaitire order ithurano bithithwe kati bochentia ba. Okay. Ungeno kwa please Makarina and Edwin mwambie Mbogo kula hata mama ya mtu hawezi pea NASA kura. Hawezi pea NASA kura, mwambie amepotea ni Muremi. Arua hata mama ya Mbogo hawezi pea NASA kura. Ungeno kwa haima tu thank God Makarina amechanuka mapema, ambia Mbogo azichanganye watu wananchi tuko macho. Ungeno kwa hello Mato salimia wakili sana, ambia Makarina anasumbuliwa na tumbo zaidi. I respect Mbogo as a man of stand. Akawa anaitwa Kirimi Gichuru kutoka Maua, tuko NASA ndani. Ariki wiki no akia. Thank you. Asanteni sana na mtubwa. Ambire game iko mumenyo. Oyi mushora wa ande amothireria yango chokerie kiurio wana Makarina. Na ile akambearia kwa message eu kambire muntu kinya Biblia yongwera tuthoma. Yuga kiu kirio nontu bo irio. Na irio birio nontu bo kiu. Okuigwa. Kwa wirio na kiu bitio mbo tigana. Okay. Ndiriro actually kuri mwetu bati kurikia mbere ya tudria. Wero alo. Hello, Wero. Hello. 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 Well, iya kato tiwa hata niranwe. Okay. Hello. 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 Hello, habari kuu. Salama sana. Hello, karibu sana, tunali nao. Rena Mpronto Abudi. Karibu sana mheshimiwa. Andre. Kipindi kiune kiega mono. Asante. Ngo kivikira kumabwanjirerie mwanka ndekei. Thank you. Lakini inkwenda nto bende ne ya bene ndisete cha Meru kana TV cha Meru. Makara kyorongo. Iwera ntuma. Number 1 ukenda kwa aliorongo bora kwa vile miaka yana. Miaka yana ikuelio ukwa. Lakini kwa aliorongo bora kumenya ubu kamenya kana. Ndenda kwera Makarina nari ya kimenya Meru wa mudhikiri tari number 1. Na mtimwera karibu ke Jubilee. Na nkuwa akongela kura yawe. Na mantu yako alirene TV ya utipwa. Mwaka 2013, I mean 2012. Tuwa kile mwiria na mtu wetu wa Mbogo. Ili se introduce mtu wetu wa Makarina kile mtu wa Raila Odinga. Kum Mbogo te mwagani ke Raila Odinga. Mbogo na isi Raila Odinga kurukia Makarina mita milioni 1. Na uni bisi Raila Odinga. Nkurukia bange bono nkurukia ubu kwa aliabwau oka mambegirete para Raila. Inda tigire Raila. Lakini bura nkwenda kuwa. Kankwenda Meru baira woma patika era worongo. Wewe musiasa urwa Jubilee. Uwekera nkobie Jubilee. Menyaro wikira menyangale neku. Uwekanga nkobie NASA. Ona ila wekera NASA. Ona kireto mulonge wekira Jubilee. Ona atira wekira ya PNU. Nankwenda mwera ili TV chetu ya Meru itubikaira mono. Ibondo kwa kuwa Meru baira woma. Ingo support Pastor Edwin. Nonte kiongozi woma na maono yawe ya woma na ya ukweli. Ukaenda kugeta grupu weno au mtu uro meni na mbemwe Pastor Edwin. Number 2 ubu kuona uwa NASA.
onto na kwale wa kwaria na nte kuiza nkiwa ati Raila Odinga agachindwa Raila Odinga turowire ira ni irukire butene uru yale akumata 26 tukayuke oili twaka oili ikawa teletera mukembe era bobo lakini ankwenda kwera tongore bari au akore bwaga mono nankibaira abamenyere muno TV ya Weru TV National TV na yaona mtu yaonde kwanza mtu documentary yengi ni viente antaba kwa nyoma. Thank you. Asante. Asante sana. Kaiza sawa. Asante sana kangwenda tulikia actually. Utumeombera asante. Na mbere kudi akayemuthia. Utumeombera asante. Ntachokia kiuria kia mheshimiwa. Na athuri na ainoruru. Ndirenda kwira mpuru athikiri bambici muno. Na kitha batimbitikĩtie ntimurutete na gatiania isti nontu bakwenda nduma kuma ruru ya wakareta Weru neye Weru TV reka kwaria TV rendione ya karanthe aya mbogo nani karanthe twirane rendione TV nete muthigiria thimo ntu mutongoria ringi kirambikiria ki Jubilee ntireikirwo imporo ntireikirwo no Mount Kenya Foundation ekundi ke itonga bira biongene bionthe ibyo bionere ibi bati ondisi bianenkanirire ke Bedouin bianenkanirire ke giraito teke imporo engi yani na mporo na woni tha itore omwe imbo eti onthe ote wenete ko wendre akanoti nda entiza. Thank you. Nawe Edwin ndawe kwa butia ngamba kwa Edwin na woni kire alemavu bonthe para murungu atetheria uhuru etikiria iya kuruma anto baruri itho ngai na atetherie itorero tweta State House kinyaba mporo ba pinga imwathani atwete etikiu tutaenda State House na tukauma matunda ngai na botethie na Meru ngai abatharime ngamba kwa muthia ntoba mbere anchokeria mporo puravori ngatho no ntoba gutithira ategete Weru TV oni kuyonto de musimamo yanto nasan indi ntikari gwatanira na muntu gwitwa Peter Munyatirao twamuchindire kura chiete kianga bana twanenkra kreito murungi atuchokia magambene kairi ko we kwithire Jubilee na twigamba magamba kairi atuko pamoja personally te personal utumba kui personal no nduri ria kreitwe kotini ria methikari nturia kotini na goro nyuma yetu ukiuga atuko pamoja kankuire tuko pamoja mpaka tarehe 26 kuma auto te pamoja lakini bonde Martin in brief wewe mutongorio na just bwana Rigera. Okay, kila pomo Edwin mbere mako akuga manto ya munya menya rira umere from hotel mwe na no kwenda kujanje mtu no mwaka ukale yako witikiria nje ure ngete miuru ala mwirire no mwaka itega mbakotini lakini kila kauga ni uko na Jubilee ke kwadania Meru ke mbere mingi to kamana nonto utenao utenwera lakini ande kintu kingi kira tokaga ni birikari tindro na muntu ko mikira on check tureje munya ale rutero aronge akarato kalire birikari na ne birikari yetu onda rigretina kemu to te muntu kedra kalire birikari Democracy yuko democracy na ndeke kudira by the majority etetero katusi devolution yo tetera lakini ntamboi Kenya yonde ore tetera devolution ni atakura kalire kyo kwenda kwira Mumiru kare airu mwanasiasa tega mwanasiasa uria ukua na kuthithia nkirekia bururi thungutharuju nkirekia Burundi ndi appeal director kire Meru especially NASA supporters ndene Meru turi sawa na itwendere in the event irreducible minimums jeto itemitewa kutethera kwena elections Kenya. What does that mean kutethera kwena elections? We will not participate in it. Katokamberia period ya agitation ko change manto kairi. This is the danger we are facing. Na no mwankera ithirwe. Kikatiba kana kisheria. Kendo kiru itiringo tarehe 26 kwa karate. Okay ya wakili. Tika ngakereta wakili. Ngakereta muntu ena experience ya manto jaja. Ora kwa akari Kenya between 92 and up to 2002 until we got the changes we want. Koteki ntoke kiega kijaga na uraisi. Good governance is like childbirth.
kuchiara kwa mwana it's messy and dirty indi results ikagenke tukanegera niko na ndi Kenya we are ready for that oni I am ready for it Raila Odinga gatwire gatonya kinya detention kenda akombo a Kenya wena amenyeretie mbuga bara babero ngogine niba Kalonzo Musyoka indi tukagitatea tukagitate na ore akwaria nkwirire bati tayari kuringa kura na kurikia burure nkurikagia nonto arare ko enda bukanjo community kwandikia for me tukiwaenda up kabisa ni giki gutigi ntukirikia maana guku ta kiri oni tanda choka muchie mpombe go face ana bakwa tena aibu na gukagita mwana okwa uthugania ithe agurika I can't be bought. Asante katukuthiria bwana Edwin tafadhali actually rwarero tethira na arwa ogo etre skuru ara itanoro kikigerio kira thithirwe atakurukira kiombe 100%. Thank you. Na gwire na arakuru ujere akwaje ijere agwire tejere akurukire na mutegeri wa TV kwere na ndi bega sana tupokethro watarite na atukiri mubango jo kithurano 2017 yokari mwaki actually Darua has been on fire na kile SMS yaku ni kuona nisi tena ni nyingi sana kile mubango jojo kithurano 2017 gochukiria nkatho tutomba kwitho tukithoma SMS yaku chionthe tutomba kwitho tukithimo yaku chionthe ndi wewe oraringa nayo kuma thank you so much na okwera chikinya asante sana no tutomba kwithro awendene ya mubango jo kithurano 2017 tukari live kile Facebook Weru TV na kile Weru FM 96.4 ejeni Weru TV romorerwa Meru gochukiria nkatho kuma aundene ya studio cia Weru ngakwira ndi bwega sana no tutomba kwithro uri mubango ne joka tutimane Jumapili wengi kethro iri mwangi nkuruki ikethro itiere ntukwinka itukinya kethro no tukethro tukumenya kethro Raila kethro Kenya kana tethro Kenya kana kethro development iri kethro irio kinya ikethro ikariata tukethro tuchokera mubango jorojo kwambiria mathaine ya thaithano kana nene ya Weru TV romorerwa Meru ni beto Martin Wechungi ndola rara boya it's been real good night. Kithurano 2017 ni siasa imwekwemwe omme na ndene Eje ni Weru TV. Murimi wa ng'ombe sieria na nukwenda kuongereria nukwenda ng'ombe ciaku kugwatwa na mbwe na kinya kurunga makureo ubatere kwambire gutumira Afya Quality Super Dairy Meal kana Afya Quality Premium Dairy Meal kuma Meru Multipurpose Cooperative Society. Mwenda David ni umawarimi barabethiri tobagitumira bya kore bibi na buu ni ukuje bwawe indete ng'ombe yegita riraja kuma ndiko ambere kuri ng'ombe ciakwa ntumira mutujo super kwiria riu nutwirite na mutujo tweja super kurinya tutatu tukagere kwa mutujo unge kuringana ari mutu tutatu tukugatugeria mutujo unge ng'ombe cietu tukamarita magana jere na ria tucenjetie kuma ki kwa mutujo super ritawiche na ma 180 170. Afya Quality Feeds kuma Meru Multipurpose Cooperative Society. Nkuruki ni ejaga ng'ombe ciaku inya nkuruki ya kurigeria mirimo na kuthiria milk fever. Murimi uro kwenda kurithia ng'ombe cieria ndamuromba atumire mutujwa super Dairy Meru kuma Meru Multipurpose kari toringi tumita afya kugwata nteto nkuruki turingire thimu gukurukira 0721 618 775 kana 0723 238 945. Meru Multipurpose Cooperative Society. Eje ni Weru TV. Come fill the space. My
My world needs you right now. My world needs you.